Með allar heita áveginn. Ég ætla ekki að heita áveginn. Af því að bara, mér finnst bara að það vera neikvægt og ég ætla að reyna að vera jákvæð í lífinu og það bara virkar ekki. Já, það er jákvæð. Þá bara hitt ég bara að segja sögur að segja svona. Ég elskar það bara svona. Jæja. Þá það þannig að við ætlum að gera þetta old school og byrjum á konunum. Þá á spjaldi 1 eru Margrét og Arna og Peta skrifar og á spjaldi 2 eru Guðrún og Diljá og Hrefna skrifar. Akkur lappa ég því? Ég veit ekki það. Svona það. Síðan það á spjaldi 3 eru Björn og Þorgeir og Bjarni skrifar. Já. Á spjaldi 5 eru Rúdolf og Dóri og Þröstur skrifar. Ég heyrðist að það var Margrét sem heitir. Og spjaldi hérna við og því, 6 eða eitthvað. Eru Atli og Garðar og Alex Báði skrifar. Og spjaldi 10 það Óli og Agni og Pétur skrifar. En ef við gerðum þannig að þó að hún segjum að til hún hún og heitir aðeins að hún segt Ekki hugsa svona. Jú. Þetta var bara dregið svona. Og bið ykkur alla drykkir sem ekki vatn út fyrir keppnisvæði. Ég ætla að fá að vera þetta að fyndi að þetta old school og þetta engin síma og særlegin fullt að verði engin aðtíkur. Allir símar á silent, best af 9, fyrrnefndur sem ég fyrrnefndi byrjar að búlla, rautt og grænt gildir einungis. Haldið bara áfram að tala meðan ég tala, það ekki eins og þessi befaður og missa röddina. Er það old school það? En plús að ég búinn að vera hraðasett, þannig að shut the fuck! Já. Bara alla drykki, ég ætla að nefna þetta einu snenn, það getur líka Coca-Cola og kaffi, alla drykki út fyrir keppnisvæði. Ok, ég veit ekki hvar fyrir að staða þetta, þá er bara að nefna allt út fyrir. Ég held upp að sé álög á mér, allir var stoppað þegar við kemur. Það var skauð, ég var að staðan að byrja og Og byrjum bara eftir 5 mínútur. Já, við finnum bara núna. Hættu þessu bulli, Óli. Við erum að pása henni klukkutíma. Fólk getur bara verið búið að gera allt. Núna. Ég er bara að gera tókaldi. Ekki ég þarf að geta Nei, þeir eru bæn. Ég held að þú fáir þú fyrir að færa þessu vinna. Hvað er þetta að gera, Pétur? Sjóleiðis. Það heitir ekki þessu vinna. Já, þessin er ekki svona. Það er verið bara einu bæn. En ekki er til að hérna. Hún skráði sig í verkefni. Það er búið að vera mikið að svo er þessi ekki það ekki. Byrjið, vil ekki bara byrja? Það múið sagt fyrir byrjendur. Ég nenni ekki að býja aftur í 5 mínútur. Má ekki vera smátónlist, eða? Kannski, ég veit
Dilja byrjar. Hún er á leið. Er eitt eitt á okkur eða? Nei. Jú, það er eitt eitt. Það er bara... Eitt. Já. Hvað er þetta að gera? Viljið þið nafni? Nei, það er eitt eitt í leiknum á það sko. Byrja nýja leik. Það er einhver skemmt að skilja. Segð Mats. Exit. Það hefði alveg verið jafn, en við veitum á okkar leik. Við erum bara að spila okkar leik. Akkur var ég bara með handa okkur nú? Er þið með hann inni? Hvernig gerum við það? Hinn er ykkur. Það verður að sæna hana. Það gerir svona, hérna eitthvað með það, njú hérna, skýra nafnið. Herðu, við skulum gera þetta. Hvor var fyrir? Ég var fyrirnum. Settum það Hvað bara er Guðrúnu. þetta? Guðrún og svo gerum við last name. Guðrún fyrst. Veit þetta hún á að skrifa? Og svo last name. Það er hérna. Ekki allir einu. Nei. Var þessi stótt bara lærdið kannski aðeins fyrir viki? Nei, ekki 10. Sko, nú skal ég gera það. Ég veit þetta hvað ég er að gera. Það er bara að tala um fyrir að klára þetta. Svo er það dóttir, Erfleir og svo Dilja. Það er bara prinsessunni. Dilja. Ég stafa stundum, þetta er bara þannig. Ekki á eða? Nei, það er ekki hægt. Jú, gerðu tala. Það er víst hægt. Það er ekki hægt. Ef það er ekki hægt, þá bara fyrir það. Nei, hún er ekki Guðmundsdóttir. Nákvæmlega. Helga. Steffi Það er bara að kalla Thank þetta. you. Já, I think we're have to. Svo þeir eru búin að arta þig einu sinni, þá þarf ekki að gera aftur. Og svo gerir þið bara continue. Yes. Magga Stína. Ok. Já. En þetta er, Já. ég satt Það það. var Guðrún. Svo Dilja. Guðrún hérna og Dilja. En ég spyr mig samt hvernig þið komist inn á mitt. Þetta er síðan í gæri Þetta var bara... Ha? Þetta er bara síðan í gæri. Það var ennþá leikur síðan í gerð, þannig að í gangi. Það notaði ég mitt, lokkaði ég með Já, í þú gær. lokkaði henni í gæri fyrir hann. Það er aðeins að ég hafi lokkað minn, ég bara pæli hvort einhver sé með mitt líka. Já, við erum búin að búa til 4 líkir úr það. Það væri óþægilegt. Það má Dilja byrja. Það er ekki bara. En ég þurfa ekki að vera. Hvað er það 6? Hefur þið séð þig besta? Fjóri leik. Ég er 500. Fjóri leik. Nú ertu komin inn. Nei, ég gerði þetta sjálf. 25. Hvað gerir þú? Fyrir hann. Varstu ekki alveg svo hvað? Ég setti á þetta sko. Mjög svo. Fjóri leik. Nefnum ekki. Ástín?
þín að vera undan. Já. Nei, makkast til. Akkur má ekki bara heita svo þig. Mér er gott ekki þig. Ok, góð þetta. Check it out. Yeah. Because it's only red, green. That counts. Já, já. Nei. You take this out and again. Hver fyrir að varna þér? Do you want some water? Yeah.
46.
31.
Ég kom sló. Nei. 24, 16 og 8. 24 pluss 54. Já, 80. Gerðu bara 54 pluss. Come on, Guðrún.
Já, það missa það.
Jú. Það var mikið rót. Nei, fyrirgefðu. Þið hittist næsta á. Nei. Fyrirgefðu þarna mín. Nei.
Já, það er 24. Já. Ég sé ekki til sterk þannig ég. Nei, hættu. Já. Þá er það
Bjarni og Þorgeir á spjaldi 3 og Björn Steinar skrifar á spjaldi 5 sem það kallast víst eru Þröstur og Rúdolf og Dóri skrifar á spjaldi 6 hérna Alex Mann og Garðar og Atli skrifar ég hvernig einn skrifta þér og á spjaldi 10 er Pétur og Aggi og Sísi skrifar Þú setja upp nöfnin? Pétur Hvað er listin? Hvað er spurningin? Leggur og leikur. Hvað er skrifin? Það gef ég sjálf. Það er bara að segja þeim. Nei. Það er ekki. Þetta aðeins. Já. Þykir það. Getur þú sagt henni, Möggu, að það er að skrifa fyrir hana? Hún er næsta. Fattaði hvað við vorum að tala um? Silja, er það lagið með þig? Það þarf einhver að skrá sig Pétur. Ég er skráð að falla hér. Silja, við skráðum þig. Hvað? Nei, ekki með það. Svo er það. Það er ég. Og hann er að finna á einn og hektar
Nei, það hérna Sævars. Það er ekki verið það. Jú. Hvað þá? Nei. Sævars. Ég ekki eftir listanum. Fyrir hann. Það er þá engin rós eða eitthvað. Nei. En það er svolítið íslenskt, sko. Helga. Það er hérna. Hvað er hérna yfirlið? Háhefna S. Hákar í mér var ekki sett inn. Ég er líka á sveitinni. Það er ekki annað. Já, við erum hann hérna. Hvernig er það að spila þetta næst? Já, segðu þér hvernig að spila því? Ég sá að kom ekki skorið að vinna. Hjá stelpunum er það CDIH. Já. Ok. Það biður ekkert kóða, þannig að það hlýtur að vera bara connected. Þess að ég sé að hjá börnum nummer 3 er ekki skorið að koma inn. Þarf ég að stoppa streaming og byrja aftur þetta?
En megin leikir?
Miklu betra. Það virkar mikið. Og getið tjefa. Nei, ég skal hérna. Nei, ég var. Það bara aðeins. Ég spá ég verið að fara. Já, eftir það líka. Ég vil ekki sá bara, nei, ég legg skrifa. Ég veist allir kallmenn segja. Við segjum það. Hvað byrðir þú þá? Ég byrja á það. Ég var ekki viss með.
skorpínu sem voru á það. Nei, það var tóka. Ég er ekki með svona stór haus. Sex og svo búið. Ég kíkir á tölvun og eitthvað
Sömuleiðis.
Já.
Já, já, þetta kosti. Já. Ég gerði það, sástu það? Síðast alveg. Hættu þessu.
Þið spilið hérna bara? Sísi, þú spilið kakkana og Rúdolf, þú þarf skrifa Þorgeir og Þröst hérna.
Hann er að segja mér að það er mikið skora, ok? Já. Ég náðu ekki. Ekki 6 bíl. Hvað var hérna með? Já, við erum áðan að það var fyrir að það var fyrir. Já, við erum það var að leika það. Já. Núna er það búið. Ekki búið.
4. Já, já, þetta kannski. Það var að hækka stóluna. Já. Blóðlíkill.
Lítið nótt. Líka ef átti auðvitað að hún svo fljótt að gera það, hún er ekki. Nei. Gott ekki eftir það í 6 lítið. Það var bara gott hjá okkur í lífið, það er ekki nýtt. Þetta var að skilja. Þetta er expressor. Já. Þú er svo ánægður að hún var að gera kekk. Já. Vamos a ver si ya está listo. Ég líka, hvernig var það? Þrjú þegar það kjöt? Ég var svona. Já, blóðið, þú veist, það er ekki, en maður setur svona kjöt.
Þegar er svo byrjað. Já. Þorgur hattur maður. Ekki. Sko. Hvað er það? Þú hefði nú ekki alltaf verið að fara vekk. Og þarna er það. Ég virka mér það. Það er 5 mínútur. Ég verður að fá hlutlaus að skrifa. Nei, Eigum við að fara á sama stað, sama tíma á stað? Nei, þið með bara að byrja. Bara endilega að byrja. Hvað er það?
Greyin mín. Petra mín, þú byrjar að búlla. Bara eftir þig Við taka sér núna. Ég segi bara við alltaf. Já, kannski meira það var ekki. Það er verið að hefna sig þegar þú gerðir No score. Head up the games again. Good luck and game on. Jeg var mega geil. Det var sådan.
Já. 66. Já. Æ. 21. Leggur. Nej. 41. Sorry, honey.
Leggur. 3. Ammali.
Já, já.
Hugsaðu eitthvað mig? Nei. Ok, Það var sjálf með. já, ok. Okkur. Ekki fylgjast með þeim. Nei, nákvæmlega. Hvað er Pírati? Já, frábæra pílur. 9. Ó, ég þarf að reikna þetta. Það eru hérna. Hún er svo bara ekki heima. Nei. Röstur. Hvað er þetta alveg 40 sko? Já, já. Það er eitthvað annað. Jesus. Já. Held það. Já. Já, með 2. En ég með mitt í leik. Jú.
bara að setja í búinu. Já, það er bara að prófa. Ég mæli með sinni. Þetta voru á mínu líkinarinn og þannig að ég fæði að senda á þig. Skrifa fyrir mig. Settu að byrja á reikning. Þetta er úrstæðið. Þetta er sínastum ekki. Bara, maður er vonur að Hörru, viltu borga lappinnsýningu? Þú sagði það, viltu hringja mig um þetta? Fyrir bóð. Ég er búin að síða að gera það. Ég komst á það. Já. Ég er bara ég er með ákveðin skoðstíma. Ég ætla ekki að ég ætla bara að kasta þessu og yfir sér. Ég var ekki búin að fá Þú gerst bara áfram, það var mjög flott. Þannig að ég er svo ánægður að hafa gert svona leikir röð, skilur. Nákvæmlega, það er mjög flott. Ég veit ekki að taka svo mikið í sýttu. Nei, Óli, ég man ekki hvernig þú styrklar þinn fjórastafn. Ertu komið með 4 stafa töluna hérna? Veit ég hvernig þetta er ekki að setja fyrst móti á það? Jú, setjum Ida 19. Er búin að því og það er borðinu 2. Continue. Þá er þetta fyrsta legg. Það er bara þessi. Q847. Hvað gerir við hérna, sjáðu? Ég er búin að gleyma þessu, svo langt sem ég gerði það. Interact. En það var ekkert að koma upp hérna. Þetta er réttu dísar, 2 svona dísi. Búin að velja match hérna. Já. Vanta match hérna. Já, hann er eftir að setja það. Sisi, hvað? Ég skal bara koma það og skrifa við. Getur þú byrjað að ákvæða fyrst? Nei, það er komið í tölvuna aftur. Getur við bara upp fyrir að hengja? Música aqui,
You're here. Huh? Can you come? Can you come? Yep. This is so awful. How can I do this? You have to come in backside. Takk fyrir helgina. Sömuleiðis, Eskundar. Herru, svo er bara að fara að handreka okkur og ert ekki í staðnum. Nei, hún Arna sér alveg það. Já, Arna mín. Án þú missir út húsi, viltu rykka þér? Það lækka. Sísi. Sísi, það lækka. Down. Oh, she put it down. This is for me to sit with you too. 95. 60. Wow, you know I am. Do I need to give you another 1,000 kroner? There you go. I got you. I got you. And here's my phone. Góður, þú er vel stödd. Yes, that's come. Six cards. And then I go. Because of the camera. Ég er bara eitthvað bossi núna. Nei. Hvað
I'll do a mistake. First of 9. Greit.
Þarna kom það. Þetta hringurinn er
18, já. Ég sé þetta ekki. Nei, hún inn í 12. Það var voðalega mikið heitt. Ég sé það hérna sko. Mér fannst hún vera inni. Já, ég held að hún sé bara ekki inni. Nei. Ég má ekki koma við það. Hún ekki inni. Hún ekki inni. Ja, als je dit wil zeggen.
Í hvernig? Ég reynist þetta alltaf á 167. Ok. Þannig ekki það þessi. Ég trúi þessu ekki. Hundrað og 80.
Nei, það vantar einn enn. Já, það vantar einn inn. Is it one more? One more. Or 6 more. Yes, I think that. Oh, yeah. Þú líka til að skrifa? Já. Þú skrifa bara til mér, bara að setja á þetta. Já, þá finnir við.
Jægi, svæsinni. Oh no, that's talent. Álfurinn minn.
Leggur og leikur. Skrifa aftur. Ég þarf að pissa á svona fyrst. Ég má alltaf hvað ég segir, sko. Nei, ég á að skrifa fyrir hana. Ég veit ekki hvað að skrifa hana.
mál.
6. Þetta er 6, já. Nei. Þetta er svíjagrín. En ég var bara aðeins orðið hjá mér. Já, þetta er svíjagrín. Seifur. Bra. Jesus. Tilbúin. Nei. Ég ætla að kasta bara fyrst. Er það til það? Það er ekki kasta. Já, þeir eru bara aftur að hann koma. Nei, það var ekki að það. Innra fyrsta, sko. Það er ekki að þessu. Já, þetta er 40.
Guð mig góður.
Skemmtilegur. Vitilegur.
Þú, já, ég veit það. Yes, það var mikið. Doppel eitthvað. Já, hvað með? Nei, þetta er 36, já.
37. Nei, guð almáttugur. Það er skrifin. Já, það er ekki. Hvað er það? Það er mér skar.
eitthvað fisk. Nei, viltu ræða það? Áfæðis.
Vefstríðið á Skjálfi 2, þetta er bara kveikið. Það er hvort það? Og kannski bara þegar það skrifa það fyrst. Það var verið að það ekki verið að stopp streaming og stopp recording þegar það er, skilur. Nei, í gangi.
Har du búið það? Jú, það er að spila ósettir ekkert sko. Það er verið að fylgjast með aðeins og öðru í. Það er að klára. Það er bara... Jú, það er ekki pælinga bara. Það var að klára það. Þeir var að setja þetta... Jú, björnum og fyrir. Röstum og tókir og þrjú. Það var bara að sýnda þetta. Það klára þess að setja. Það er vörðinu og að vísu. Dóri, þú ert að skrifa á... Þú ert Halli að skrifa þrjú. Halli er að skrifa þetta kortið og bröst. Þú ert að skrifa. Flóven. Þú var ekki að reyna þessu, sko. Ég var að hugsa það, eða þú ert í vinnu. Ég spurði prestinn hvort þetta væri ekki klíru leið. Þannig að það láta hún lita. Ég veit ekki hvað þetta er stressað. Já, Ég segi það nú. Það var að launa fyrir eitthvað alveg 300.000 að mánuði, sko. Er það komið? Löngu. Nei, þið voru út að reykja og eitthvað. Já, það var komið fyrir þann tíma. Ég sagði þér að þetta er reddi. Við varum í þessu. Ég reyndi í alvörinu að taka svona út 75 ára. Bara hafa gaman að því. Lilja, varst þú að skrifa? Það er víst. En hvað er þetta komið upp á? Akkur ekki. Hvað? Akkur ekki. Þess að ég var að setja þetta inn á Ég kann þetta alveg. En það var ekki skráð inn. Það var ekki skráð inn í korfbólunum. En þetta er komið. Og það var að setja þetta á 2. Byrjum þetta. Hætt spilli. Hvað getur þetta? Let's go, 6 bílur, þetta. 6 bílur. 6 bílur. Bjarni móti Akka og Þröstur og Þorgeir. Ólínu, Þröstur. 3 mínútur. 3 mínútur. 3,5. Gaman að sjá þig. Blessið minn. Þú koma namni, kvöldið. Það er að fara núna.
Þorgeir, hann sagði sko, ég skil ekki eftir að síta eða fyrir aftan fólki. Ég sagði, ég sagði fyrir að aftan fólki. Hann var fyrir síta eða hérna? Ég? Þeir voru síta. Ég veit ekki að það var spurningur. Síta er að fríkeitur í aftan. Þetta var ekki bara sagt til það. Á hvaða borðum er það? Já, ég hafa bara samanspilið. Það getur eitthvað mál, það getur eitthvað. Nei, það getur bara eitthvað. En ég var heima þetta bara. Voru þið síðan í fjörðarmanna? Já, það var það. Þetta er 10-4. Þetta er það. Skiljið nú, það er drengt hvernig verður. Það er ekki grænt, sko. Nei. Það er bara hátt. Það var ekki sko ekki. Já, ég er að segja það. Það er ekki. Það er ekki að spila. Ég hef helst til að vera síðan í fjöður. Þú ætlar ekki að segja það við það? Ég þarf ekki að vera sex maður. Takk bæði. Þú kemur ekki til laga. Þið er bara búin að vera það fyrir það. Nefn að vilja. Síðan. Þurfum ekki að spila. Þetta, þurfum ekki að spila. Við erum að tala um þetta. Nefn að vilja. Ég var bara að taka hana. Það var lengi. Og hvað var það að legg? Þið eru bara báðar. Það eru tvær konur. Það er góða ferð norður. Það skiptir ekki máli fyrir ykkur, við erum báðar á þetta. Ekki, þetta er einn. Fólk á hann yfirgefur húsið. Er allir búin að borga til IPS? Ekki Óli Mósati. Koman 8, 6, 11. Nei, ég meina fyrir fólkskjöfsinn fyrir helgina. Nei, er einhver sem skuldar? Sumir skulda mér. Arna, er allir búin að borga? Allir búin að borga. Ég er bara að borga allir. Ég er bara að vera við. Sjáður, hver er valið það? Það sagði ég ekki. Ég sagði það ekki. Já, það er þetta. Herðu, Matti spyrir hvort þú getur tekið fjöldur eða tótið það saman og setja bara það barinn og vinna og segja. Við erum að vera að spila, það er minn. Erum við ekki að spila það? Ná, ekki nefnir viljið. Heyrður ekki í mér? Ég heyrði það að segja Nei, ég sem þingið þarf að spila. Nei, það er bara það var allir komin heim bara fyrir kvöldur. En af hverju er það? Það er bara þessi fjórar eru komnir og tvær eru komnar. Það skiptir ekki máli. Nei. Það er sagt í það.
Þetta var vittlust. Ég er bara að följa þetta. 45. Nei, ég meina Já, hún sláttur að gæja, hann er svolítið að sýta. Já. Það átti ég eftir. Sprungið. Ég átti sko 30 eftir því að það er einhver. Þú bara, þú bannað það. Já, svo 16. 41. Ef ég tapa þá þarf ég að... Nei, það er ekki. Ég átti eftir. Veitu? Sérðu? Ég er 45. Hann er 16. Já. Það þarf að fara þangað. Hvað er ég? Áttu ekki það eftir? Oj, Bubba er góð. Nei, jú, núna er þessu mót. Já. Ég held að þú verður búin að segja það svo oft. Bara snitt, sko. Ég get alveg rétt að því líka. Er það ekki? Þú finnst gæðið það. Það er ekkert mál. Svo er ég með náttúrulega kvinn í veskinu það er lætið. Er mér snýst bugur? Já, það spyrir við smá. Já, fengum ekki að spila. Ég sagði það, ég átti það. Ég er annað með ég átti það. Það skiptir engum máli hvað það er eitthvað þrjúst. Nei, það er mál. Engum og búa. Þú segir sko. Halli þarf að halda áfram og að dugla. Ég ætla bara að væri hvað skemmtla og mæta heilt sem séu. Ég held að væri að taka hérna á fyrir og það. Eina hvernig það ennur. Þessu? Já, 3 fyrir á Halli. Og alltaf fórsett og við fáum ekki verið með það. Hún er með allar Það sé fassa á þetta náttúrulega borgar. Bröstu, við getum að gera það. Já, fyrir IPS.